Dhalai hangkorni Ambassa bwkhaksteni Juelchora amchaini Madurai kamini nukhungni khoroksa takhuk bini hik Dabarung Reangno twlangwi rajdhani Agartalani GB sakham nogo eba hospital-o delivery khairwnani twlang thangmani borokni borok kwthang sokphailiya hwnwi kok silchakha nukhungni borokrok. GB sakham nogo tamo wngkha silailiya nukhungni borokrok. Phiya langma chokha o bwrwini eba o Tiprajwkni. Video report, Chumui TV. Prothomo hwnkhe chini oro nokni simi o Kule hospital o delivery khlaina bagwi twlangkha. Twlangmani pore o hwnkhe oro doctor rok check up khlai naikha. Check up khlai naikha hwnkhe oro sombhob wngliya hai hwnwi sao. Wngkha hwnkhe GB hospital o refer nangnai hwnwi refer kagoj swi Alto gari bai pathok rohorkha. Oro thangtwi thangtwi khub kosto khlaina thangkha rugi bo. Hai phano aro thangwi jokhon borti najakha, najakmani ulo wngkha hwnkhe treatment rok khaikha, treatment khaimani bagwi obo paiha hwnkhe room o twlangjakha. Prai aro motamuti tonkha. Sa hor aiwi taisa 3ta, 3:30 ni somoi rogo hwnkhe caesar khlainani borok tiyar wngkha. Tiyar wngmani wngkha hwnkhe o caesar khlaiwi aphik tikhlaikha, aphik tikhlaiwi paikha hwnkhe o aphikno hwnkhe AC room o yapharwi rohorkha. O ani bwrwini yago wngkha hwnkhe o rugino hwnkhe thela bai dumui delivery room o twlangkha. Wngkha hwnkhe kosto, khub kosto khlai soiwi tongo. Hai phano angno sao, "Babu, ang ani bukhuk sao, omo hai wngo siyogo," omo hai sao. Wngkha hwnkhe ang doctor no malaiwi sakha, "Sir, chini rugi omo hai, omo hai wngkha, tamo bebosta wngnani?" Hai wngkha hwnkhe borok sao, "Bini sago gas bo tongo, jaundice bo tongo, hai hai tongo. Tamo rajakmani ba kisa ba saya de," hai hwnwi sao. Debbarma bo tongo, wanjani bo sungo ang onek chesta khlaikha. Hai phano obo injection saline, injection saline mang se rio. Tabuk memo naina hwnkhe praino oro emne 60-65 hajar ni gari bhara chama nungma wngkha hwnkhe 70-75 hajar ni, mungsa khlaina kwrwi thangliya. Bo jaga GB o no thwikha. Hwnkhe GB o aro no tongkha, tongno wngkha hwnkhe. Norok koi din tongkha aro? 20 tarik, 21 tarik o caesar khlaimani, chwrai wngkha hwnkhe dui tala o, buma hwnkhe ek tala o. Wngkha hwnkhe 29 tarik jora chwngno tongkha. 29 tarik ni thik 3ta ni somoi hwnkhe chwngno suti rohorkha. Acha, discharge khaikha? Discharge khaikha. Hwnkhe je somoi discharge khai phuru khe bo thwikha? Thwiya. Thwiya kuna? Thwiya kho. Acha, acha. Chwng nogo phaikha, gari twiwi no phaikha. Phaiwi 29 tarik o wngkha hwnkhe hosa thukha oro. Hosa thukha hwnkhe bohok sakha. Aron simi no bohok khulijak. Acha, acha. Wngkha hwnkhe oro gari kate kate kosto, khub kosto bai phaikha ta. Acha, acha. Tulu, tulu, tulu khe gari. Acha, acha, acha. Bo jaga thanai wngkha dong. Oro nogo phaimani. Ayang ni simi 29 tarik o chwngno suti ri. Lama o da thwi? Thwiya, thwiya. Lama thwiya kho? Kwthang si. Acha, acha, acha. Wngkha hwnkhe phaikha, phaiwi hosa thukha, hosa thukha hwnkhe hor aiwi angno sakha, "Babu, ani bohok bethakle sai kosto." Acha, acha, acha. Wngkha hwnkhe 20 tarik ta. O dino hwnkhe 20 tarik phungo wngkha hwnkhe tai gari khungsa nawi Kula hospital o teisa thangphikha. Acha. Thangkha hwnkhe oro o obo silino bang khungsa naiwi ba obole khub kongya je caesar khaima jaga aro jaga no taisa thangna nango hinwi refer kagoj taisa swi rw. Acha, norok thangkha pore na? Thangkha. Thangwi tamo sakha? 30 tarik o taisa chwng oro GB hospital o borti khlai kha. 30 tarik o borti khlai kha hwnkhe o labour room o tonjak kha. Prai aro tonma tonma twi bo manliya, mai bo machaliya, hai kosto khlai o mokholwi tongkha seat o no. Wngkha hwnkhe oro je somoyo injection bithi painani simi se borok ringwi chwngno laharo. Acha. Ero se phithar khlai Dongkhlai se rohorjago. Acha, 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 acha. Chwng masa mahabi aro. Hwnkhe chwng khub suyino tongkha. 31 tarik, 31 tarik o wngkha hwnkhe o ko New Teaching oro OT aro o twlangjakha. O lift bai ma thango oro dui tala o. Wngkha hwnkhe thangwi oro thangwi kisa bini sakni bleeding wngwi thangkha. Blood. O room no. OT ni o room no. Acha, acha, acha. Wngkha hwnkhe twlangjakha, twlangmani ulo wngkha caesar khai rijakha. Doctor bumung bo ang sungliya, saimanliya. Wngkha hwnkhe aphuru bului twibo dak kaisa hinwi chongmani bagwi ang khusabo nailiya. Obo hai ta. Nono thwikha hinwi buphuru sa doctor? Thwikha hinwi samani abo ang sano. 2 tarik o se abo. Acha, acha, sadi, omono sadi. 31 tarik wngkha hwnkhe caesar se. 31 tarik wngkha hwnkhe caesar cholibo. Acha, caesar cholibai thwikha hinwi nono buphuru sakha omo sana ba? Abo thwikha hinwi samani prai aro 3ta, 2:30. 2:30. 2:30 rogo sakha. 2:30 rogo. Samani pore te norok tamo kunu kok sakha? Samani ulo wngkha hwnkhe kuno kok saliya chwng. Aro masa ma habliya. Hwnkhe thwimani pore borok kuno postmortem ni kuno Postmortem ni kuno saya nono? Chwngno saliya. Hwnkhe borok aro doctor je miliwi kok rok tam tam rok salaikha, English rok bo salaimani bo chwng bujiya. Akon sala, tom, ebro nono thandi thandi hinwi sakha ta, ahida? Doctor bo khub chesta khlaio hinwi sakha, kintu borokni abo je khlaimani onujai ang buji mankha, aswk borok abo borokno man rwliya. Omo hai Acha, acha, acha. Chwngkha bwkhao. Acha, acha, thik ase. Aboni bagwi ri rok, oko rok joto chwng khusaiwi Acha, hwnkhe tei kaisa kok sungna muchungmani. Wngko nwng bahai khe sai mankha je yang kainwi, yang kainwi rajakjak? Caesar khai khe to kaisa nwng bahai khe sai mankha? Ayang ni phai hwnkhe chwng ba chini borok ba twi rok mukhulo tam tam khaio. Ri khugwi. Wngkha khe adi phuru se ang sai mano. Acha, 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 acha. Aro le sai Emon age sai maya na? Acha, acha. Mane, tom sai mankha yang bo rajak, yang bo, haida, dui digi rajak? Dui digi rajak. Mane kidney side o rajak ta na? Kidney side o. Thik ase.